Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu atornerlunneqartut kisimik kingunarlutsitsineq ajorput. Atornerlunneqarsimasunummi qanigisaasut misigissutsikkut sakkortuumik qisuariaateqartartut atornerlunneqarsimasunut qanigisaasup ammasumik oqaluttuaraa. Ilai kamarujussuartarput, inaaliasullutik, tupallutik. Taava kamarujussuartartut, soorlu taanna, atornerluisup toqukkusuppara, una tassavara. Qulequtarisarput kingusinnerulaakkut tikissavarput, ilaatigut aamma qanigisaasutut qanoq iliortoqarsinnaaneranik taanna imaqarpoq. Allanilli soorunami aamma nutaarsiassaateqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit akuerineqassappat aappaagumiit aallartittumik Nuussuarmi Qeqertarsuup Tunuaniittumi uuliamik misissuisoqalissaaq. Inuiaqatigiiusugut uulia pinngitsoorsinnaanngilarput. Tassami biilit, angallatit allarpassuillu tamavimmik uuliamik atorfissaqartitsipput. Uuliali nunatta avataanit pisiarisarparput. Qanoq annertutigissagaluarpat tassuuna takorloorsinnaagaanni siunissami ukioq qaangiuppat ilaanni nammineq biilingoorserniarutsigu nammineq nunatta pissarititaani taamannoqaraanni. Uuliamik misissuiffiulersussaq Qeqertarsuup Tunuani Nuussuarmiippoq. Tamatuma nalaa uuliaqarnissaa 1992-imi ilimagineqalerpoq. Taamaalilluni Namminersorlutik Oqartussat 2006-imi Nuussuarmi uuliaqarneranik misissuinerit aallartippaat. Uuliamilli nassaartoqanngimmat 2014-imi misissuinerit tamarmik unitsinneqarput. Naalakkersuisulli tunniutiinnanngillat. Upperigatsigu peqartoq. Aamma Nuussuup isigissagaanni piffinni assigiinngitsorpassuarni nunaqaavani uuliaseeriinnarpoq. Takuneqarsinnaasumik kikkunnut tamanut. Uuliaqarneranik misissuinermi siuppillatsitsilluni misissuisoqassaaq, tamannalu akikitsuinnaanavianngilaq. 48 millioner koruuninimmi naleqassasoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi takuneqarsinnaavoq. Aningaasat katersaaneqarnikuusut Alcoamut tunngatillugu. Taakkua maannakkut Alcoa unittutut nalunaarutigineqarnikuummat aningaasat katersorneqarnikuusut taakkuninnga 48 millioner atorneqartussaassapput tassunga. Imatut paasisillugu, sunniuteqartussaanngillat toqqaannaq nunatta aningaasaqarneranut uninngasooreerami qangalili kontomi. Nuussuarmi uuliamik misissuineq kingulleq immami ingerlanneqarpoq. Maannalu nunami misissuisoqassalluni. Naalakkersuisup ilimagaa uuliasiorsinnaanissamik soqutiginnittoqarnissaa. Tassami una nunami ingerlasussaammat imarmiunngitsut pisariinnerusussatut isikkoqarpoq. Taamaalilluni soqutiginninneq aamma ajornannginnerusumik ingerlasinnaavoq tassani. Uuliamik suli nassaartoqarnikuunngilaq, tamatumuuna uuliaqassanngippat tamanna Naalakkersuisup qanoq tigussaneraa aperiganni ima oqarpoq. Ajoqaajunngilaq, pinngortitaq tassa taamaappoq. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut taamaatsillugu akuerineqassappat Nuussuarmi uuliaqarneranik misissuineq siulleq 2019-imi marsimi aallartinnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ningittagarsuumi uani Aja Aajumi inuttat ilaannik nunap isuata eqqaani ujaasineq Issittumi Sakkutooqarfimmiut ippassaq unnukkut unitsiinnartariaqarsimavaat. 17-inillu ukiulik maanna ajunaarsimassangatinneqalerpoq. Qaqortoq Fish Ningittagarsuumik Aja Aajumik piginnittuuvoq. Ippassarlu ullaakkut ningittakkanik ningitsisoqarnerani ajutoornikkut 17-inik ukiulik imaanut nassatarissimasoq Qaqortoq Fishimiit Richard Efraimsen Qanoruumut oqarpoq. Aja Aaju angalagaangami 14-inik inuttaqartarpoq. Inuttaasullu Nanortalimmukarunik pisariaqartitsisoqarpat ikiuisartuniit oqaloqateqarnissaanik neqeroorfigineqarsimapput. Pisoq Qaqortoq Fishimiit ajuusaarutigineqaqaaq. Arfininngormat Qaqortumi tasersuarmi arnap inuusuttup toqungasoq timaanik nassaartoqareersoq toqungasoq timaanik misissuineq naammassineqaqaammarpoq. Ilimagineqareersulullu arnap inuusuttup timaa qulakkeerlugu paasineqarpoq tassaasoq kuujornsanimuinnaq siorna novembarip qiteqqunneranili periarfeerunneqartoq. Toqusut timaanik misissuisartut misissuereermata pinerluffigitissimasinnaaneranik aamma takussutissaqanngitsoq Qaqortumi politiini pisortaagallartoq Henrik Bjørk oqarpoq. Siorna novembarip qaammataani arnaq inuusuttoq periarfeerunneqarmat ujaasinersuaqaraluarpoq. Kamippaasalu tasersuup killingani nassaarineqarnerisa kingorna tasersuaq sikaruarsimasoq putoorlugu Issittumi sakkutooqarfimmeersut ikiorsiullugit politiit qatserisartullu aamma ujaasigaluarput. Taamanikkullu ujaaseqqaaffiusup eqqaqataannguani arnap inuusuttup timaa tatsimi puttallassimasoq arnanit pisuttuartunit marlunnit arfininngormat nassaarineqarpoq. Kannguttaatsuliorfigineqarsimasut atornerlugaasimasumulluunniit angajoqqaajulluni meeqqap pisariaqartitaasa qitiutinnissaat pisariaqarpoq. Taama oqarpoq atornerlugaasimasunut anaanaasoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup akiorniarneqarneranut killiliisamut ilaalluni maligassiuisutut saqqummertoq atornerlugaasimasunut anaanaasoq naapipparput. Oqarsinnaavunga tupallunga. Kisianni, Heidi Møller Isaksenip panimi kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigitissimalluni 2007-imi oqaluttuummani tuparujussuarpoq. Ippiginikuugatsigu piffissaq sivisoorujussuarmik kamassaqarpasittarluni paasineq ajulerlugu sunersoq puparpaa imaluunniit tassami nalullugu susoqarnersoq. Paasineranit piffissaq siulleq ilaqutariittut nukittuniarsarineq sakkortusimavoq. Ilaquttakka atortupilussuugakka. Taavalu socialrådgiveri oqareernittut oqaloqatigereertarsimasara ikiortupilussuugaanga. Uanga taamani aalajangerama meeqqakka aallunniarpakka allat uanga politeeqarfik kommunit psykologit tamakkua nukissaqartinngivippakka socialrådgiveriup isumagivaa tamakkua tamaasa. Taama nalaataqarluni angajoqqaatut qisuariarneq sakkortusinnaasarmat nukittuniarnissaq kaammattuutigaa. Meerarmi atornerlunneqarsimasoq paasillugu kamannartorujussuuvoq. Ilai kamarujussuartarput, ilai aliasullutik, tupallutik. Taava kamarujussuartartut soorlu taanna atornerluisup toqukkusuppara, una tassavara, ilaa soorlu kamak taava annertuupilussuanngoriasaartarpoq, taava meerannguaq sumut saaffiginnissava, ilaa angajoqqaamik saaffiginnissinnaajunnaassasoq. Anaana ataataluunniit kamakkuni. Heidi Møller Isaksenip panii marluk kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimapput, taakkua salliullugit tapersersornissaat pingaaruteqartikkamiuk angajoqqaatut nammineerluni pisariaqartitani salliussimanngilai. Ukiullu arfineq-marluk aatsaat qaangiutereersullu nammineq ikiugassaalluni aatsaat paasilersimavaa. Heidiviunnera tammarsimalluni nuannaarunnaarlunga imminut pisuutinnersuaq. Sooruna paasisimanngikkiga susoqarsimanersoq meeqqamut. Misigissutsit sakkortuupilussuit ullut tamaasa qamaniittuutigalugu paasileriallariga tassa pisariaqartitsivunga arlaatigut oqaloqateqassallunga. Maanna ukiut 11-it qaangiutereeraluartut aqqusaagarissimasaq inuunerup sinnera ingerlaqatigisussaanerarpaa. Pisimasulli akuerinissaa suliassatut siullertut ilagineqarlugu. Nakkarujussuanngikkutta qaqisinnaanngilagut kisianni qaqeqqittussaavugut, aamma ingerlaqqittussaavugut kananiiginnarnata. Taamatullu aqqusaagaqartunut allanut ima oqariartuuteqarpoq. Angajoqqaajulluni kanngunanngilaq. Kanngunarnerpaavoq nalunagu meeraq qanoq nalaataqarnersoq nipangiutigiinnarlugu. Ajornerpaavoq angajoqqaajulluni oqaaseqarnani tusaanngitsuusaarluni iliuuseqarnani taanna ajorpoq. Naalakkersuisut kinguaassiuutitigut atornerluineq akiorniarlugu periusissiaanni killiliisami kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasunut qanigisaasut pitsaanerusumik ikiorserneqartalernissaat sulissutiginiakkanut ilaavoq. Danmarkip avataanut angalaniartut mæslingimut akiuussutissamik kapitissimanissaat nunatta nakorsaanneraniit Henrik Hansenimiit kajumissaarutigineqarpoq. Europami mæslingimik tunillatsissimasut amerlassusaat ukioq manna qaffariangaatsiarsimasoq nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffiup WHO paasissutissiissutigaa. Taamaattumillu innuttaasut nunanut allanut angalaniartut virusimut akiuussutissamik kapitinnissaat nunatsinni nakorsaanermiit kajumissaarutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni mæslingimut akiuussutissamik kapitissimanngitsut amerlapput. Mæslingillu Kalaallit Nunaanni tunillaassuutilernissaa kissaatiginngilarput. Tamannami ilungersunartupilussuussaaq, Henrik Hansen oqarpoq. USA-p sermersuup iluani sakkutooqarfigisimasaanik Camp Centurymi GIUSip nakkutiginnilerneraniit ukioq ataaseq qaangiussimalerpoq. Nakkutilliisut misissuivissaliorneranni siorna assilisat saqqummiunneqaqqammersut uani takusinnaavagut. Misissuinermi sermersuarmut qillerisoqarpoq, silallu pissusianut aamma misissuiviliortoqarluni. Misissukkat inerneri seqernup nukinga atorlugu nassiussorneqartarput. Qaammatilli pingasut affarlu seqineqarsimanngimmat batteeri atorlugit nassiussuisinneqartariaqarsimallutik. Misissuinermi nalunaarsukkat suli killeqarmata inernerusunik aappaagu aatsaat takkuttoqarumaartoq GIUSimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aalisakkat, piujuaannartitsineq minnerunngitsumillu nuannisaqatigiinneq. Tamakkuupput Nuummi ilinniarnertuunngorniartut Danmarkimi Virumimi ilinniarnertuunngorniartunit tikeraartoqarnerminni misigisaasa ilaat. Taakkulu inuusuttut saarullinnik misissuileruttortut alakkarpagut. Og vi tager ørestilling ud på hele festen. Uku ilinniarnertuunngorniartut inimi atuartitsiffiusumi atuagarsoratik Pinngortitaleriffimmi saarulliit tisallugit ullumikkut misissorpaat. Nuummi ilinniarnertuunngorniartut Danmarkimi Virumimi ilinniarnertuunngorniarfimmiit ulluni makkunani tikeraartoqarput. Ulloq manna tikillugu misigisatsinni nuannernerpaavoq naapitsigatta inunnut nutaanik. Taavalu soorlu ippassaq aamma assersuutigalugu atuaqatitsinni nereqatigeerrakkatta misigisagut assigiinngitsut misilillugit, tassami nerisassanik misiliitillugit mattattortillugit. Immaqa tassa taakku immaqa nuannernerpaapput. Ilinniarnertuunngorniartut naapinnerat suliniut masterclassimik taasami aalisakkanik piujuaannartitsinissaq sammineqarpoq. Så for eksempel her, så lærer de rigtig meget om fisk, og det gør vi også. Aalisakkat pillugit tamatta ilikkagaqaqaagut, soorlu raajat, qalerallit saarulliillu aningaasaqarnermut piujuaannartitsinermullu assigiinngitsutigut qanoq sunniuteqartarnersut paasivarput. Danmarkimiit tikeraat Nuummi ilinniarnertuunngorniartut angerlarsimaffiini tamarmik immikkut ineqartinneqarput. Tikeraartullu ilaata nunatsinni pissutsit Danmarkimi pissutsinut assinguffeqarsinnaasorujussuusut maluginiarpaa. Kulturilli assigiinngissuteqarnerat ullormi siullermi malugipallappaa. Da jeg kom hjem til hende, jeg skulle bo hos, så det første, hun sagde, var sådan, Ineqarfigisassanut apuukkama oqaatigineqartoq siulleq tassaavoq: Ataatama tuttutani ippassaq tikiukkamiuk, taamaammat aneerasaartarfik aagasappoq. Eqqumiilliulaarluta eqqarsarpugut: Okay. Taamaammat allarluinnarmut tikilluni nuanneqaaq, allatigulli aamma ilisarnartoqaqaaq. Nuummi ilinniarnertuunngorniartut maanna tikeraarneqartut upernaamut Danmarkimukassapput Virumimi ilinniarnertuunngorniartut tikeraarlugit. Ilinniarnertuunngorniartut naapitinneqarneranni nuannisaqatigiinnissaat puigunaatsunillu misigisaqarnissaat pingaartinneqartoq suliniummik aallartitseqataasup oqaatigaa. Altså, vi vil gerne have, at de kommunikerer sammen og Atassuteqaqatigiinnissaat ataatsimullu nuannisaqatigiinnissaat anguniarparput. Aamma ataqatigiilerneq siunissami atorsinnaassagaat neriuutigalugu. Soorunami aamma isumassarsioqatigiissinnaanissaat neriuutigaarput, nunallu assigiinngitsunik periarfissaqarnersut takutinniarlutigu. Nuummi ilinniarnertuunngorniartut 15-it Virumimiillu ilinniarnertuunngorniartut 20-t suliniummi peqataapput. Tamakkuupput ullumi TV-kkut nutaarsiassiinitsinni takutissinnaasagut. Naggasiuteqalaassaagulli uani tassa tununni takusinnaasatsitut qaqqat qaavi aputitarasaarput. Aggustimi imaaliinnartoq Nuup eqqaani qaqqat apisalereerput. Illit sumiiffinni qaqqat aqagu aperatarsinnaanersut silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavat. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.